Tuzing ah kan dihlak tein kan i ruahṭi dingah thazaang kan lakṭi dingah kan i thimmi Baibal hmun hnih ah kan hun rel lai. Pakhatnak cu tukum kan tlangtar a simi Luka thawngṭha panga pali in ka hun rel lai. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i, "Tithuhnak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law, nangmah le na hawile nih khan nan sur kha nga kha chep hna u," tiah a ti. Simon nih cun, "Bawipa, zan khuadei kan vorh ṭualmal ko nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai," tiah a ti. Sur cu an vun cheh i nga cu tam tuk hringhran an tlaih hna caah an sur cu tleh dih hnek aa zal. Cucaah lawng dang i a ummi an hawile kha, "Rak kan bawm u," tiah kut an hei zoh hna. An ra i lawng ah cun a khat tein an senh hna i a khah tuk caah lawng cu a pil dengmang. Johan Thawngṭha dal linak caang 20 le caang li. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in kan biak awk a si, tiah a ti. Tuzing ah kan dihlak ruah dingah kan tlangtar a simi a thuhnak lei ah ti kha kan dihlak in thazaang lakṭi dingah sawm kan duh hna. Minung khuakhan ning ahcun March thla ni 29 hi HBC Khrihfabu ah biakinn khat tein Pathian kan thangṭhatṭi lai tiah ruah a si. Sihmanhsehlaw tuzing March thla ni 29 ahcun biakinn chungah pakhat te mi tlawmte lawng kan si i hi thil hi ruah tikah thinlung a fak i ngaih zong a chia. Kan chan chungah hi bantuk thil hi kan tong ti hnga maw ti hi ruah awk a ṭha lomi a si i chinchiah awk a tlakmi ni le khua caan ah an cang. Hi hnu hmailei ah atu bantuk thil hi cu tong hram ti hna hlah usih ti kha kan thlacamnak zong si cio hram sehlaw. Tuzing ah atu bantukin thinphang thlalau in mipi hna kan um lio caan ah le thihnak thladem tangah kan vawleipi a um lio caan ah Pathian nih damnak a kan pek rih i a thawngṭha i hrawm kho dingin caan kan hmuh caah Pathian a min ka thangṭhat i hika hmun ah a rak chuak khomi sinaseh Laicung in thawngṭha ai hrawmmi nan dihlak cungah lunglawmhnak ka nei i caan a ka petu Khrihfabu cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Atu bantukin kan vawleipi thinphang thlalau le ngaihchia khuaruahhar in a um lio caan ah kannih Khrihfa zumtu hna cu mi vanṭha mi thluachuak kan si. Zeiruangah kan ti si ahcun bochan awk Bawipa kan nei. Kan thih hnu kong cu va um rih ko seh nihin kan nun chung hrimhrim ah cun atu lio caan theng ah bochan awk Bawipa, bochan awk Pathian kan neih hi a sunglawi tuk hringhran. Zeihmanh nih a cawk khawh lomi, a man in khiah khawh lomi a si. Jesuh le zultu hna kha Galilee rili ral Gerasin lei ah kal an timh tikah thlichia a hrang i tilet a tho i zultu hna lungretheih le vansang au in kan thi dih cang lai tiah an um lio ah Jesuh Khrih cu an pawngte ah a rak i hngilh ko i Bawipa, kan thi dih cang lai hi teh tiah an ṭhangh i an auh tikah Bawipa Jesuh Khrih nih thlichia le tilet vialte cu dai dih u tiah a ti hna tikah an dai dih ti kha Matthai, Mark, Luke nih fiang tein a kan chimhmi a si. Nihin thinphang thlalau in kan um lio caan ah thaizing ah zeidah kan ton lai ti kan theih lo lio caan ah kan pawngte ah Bawipa a kan umpi ko ti hi philh hna hlah usih. Bawipa sawm ṭhan hna usih. Bawipa Jesuh Khrih kha ṭhang ṭhan cio hna usih tiah hika hmun tein sawm ṭhan kan duh ko hna. Kan Kawlram cu kan theih bantukin a si a fakmi ram kan si. Nihin ah coronavirus nih hin minung pakhat hnih minung pakhat hnih in pasarih pariat tiang zawtnak an nei ti thawng kan theih tikah thinphang thlalau in kan um cio kha a si. I kan i kan Kawlram cu sifak ram kan si caah ramdang bantukin thlopnak si le ai zong kan nei lo kho men. Cun oxygen dawp awk zong khi tampi kan va nei lo kho men. A bikin kan nih Laitlang lo bang cu sifak santlai lo kan si tikah zawtnak pakhat khat van tong usih law thih lo pakhat khat van tong usih law ruak kan i hum la kan i ṭhutpi la hmakhat te ah ai chawnh dih i a thi dih ding khin kan um ko. Le hi lio caan ah a si a fakmi santlai lo Pathian nih hin a kan zoh sawh hrimhrim lai lo ti hi ka zumh i hi karlak ah hin a nungmi Pathian zong hi fakpi in i bochan hna usih law fuh hna usih ti zong kha ka hin sawm ṭhan kan duh hna. Hlaphuahtu nih vawleicung ṭihphannak tam um hmanh selaw zeicaah dah ka ṭih hnga? Pathian he a lang lo Pathian he ka um ahcun khuazei hmun hmanh ah ka kal ngam lai a ti. Sifahnak a phunkip tlung hmanh sehlaw zeicaah dah ka ṭih lai? Pathian kha keimah sin a um ahcun khuazei ka hmun paoh ah ka kal ngam hnga a ti. Thihnak hor ṭihnung chungah um hmanh ning law zeicaah dah ka ṭih lai? Ka kut fek tein a ka tlaih ahcun khuazei paoh ah ka kal ngam lai tiah hlaphuahtu nih a ti. Cucaah cun hawile hna Pathian lei ah nan lung fek seh. Pathian lei ah nan lung fek seh tiah hlaphuahtu nih a kan ti. Tuchun caan bantuk hi Pathian lei ah kan lung feh a herh lio caan a si. Pathian he thukpi in kan i pehtlaih a herh caan a si. Zei bantuk tong ai kun, zei bantuk zawtfahnak ṭhalo nih kan phan ai kun, thihnak hmanh nih kan phan sehlaw Pathian he fek tein kan um ahcun kan kut fek tein a kan tlaih ahcun zei thil paoh a tong ngamtu zumtu ṭha kan si ding hi tuzing ah van sawm kan duh hna. Luka thawngṭha kan relmi a cunglei deuh kan zoh si ahcun Luk thawngṭha pali ah Jesuh Khrih cu rianṭuan hram a thawk tikah Galilee hrawnghrang ah ai chok i thawngṭha a chim mi a cawnpiak hna. Sinakok ah pumhnak hmun ah a kal i mi a cawnpiak hna caah mi tampi nih an thangṭhat tiah a ti. A tanglei ah kan van zoh ṭhan ahcun voidang tawn bantukin Jesuh cu sinakok ah a kal i Isaiah cazual kha a lak i a rel i Bawipa thlarau cu ka cungah a um. Sifakmi hna caah thawngṭha chimh awkah chiti a ka thuh ti kha hon rel dih. A dih tikah hi cacang hi nihin ah hin a tling cang a ti. Cu bia a theimi pawl hna nih cun ya hihi Joseph fa kha a si lo maw an ti. A bia an theih tikah an thin a hun tuk caah Bawipa Jesuh Khrih cu khualeng ah an hnuh i lungpang ah thlak awkah tlangpar ah an kaipi ti kha si. Mipi, mipi lakin ai zukphiak ti kha Cathiang chungah kan hmuh. Cu hnu cun Bawi Jesuh Khrih thawngṭha a chim tikah Bawi Jesuh Khrih nih mi a cawnpiak, cawnpiak hna a timh tikah sinakok cu kharkanh a si. Sinakok chungah pumhnak chungah Jesuh Khrih thawngṭha chimnak nawl an rak pek ti lo caah rilikam kip ah Pathian bia a chim i lamkam kip ah Pathian bia a aupi i mi nih an ngaih duhnak hmun paoh ah thawngṭha a phuang ti kha Cathiang ah kan hmuhmi a si. Cuzacun kan pa Reverend Dr. David Van Bik nih Luke hrilhfiah a ṭialmi chungah Jesuh Khrih a biakinn cu rilikam a si i a pulpit cu vokkuang lawng cung a si tiah a ti. John Wesley zong nih biakinn an rak khar kanh lioah a phungchim a ngol lo i A chimmi cu vawleipi hi ka Khrihfabu cu a si tiah a rak ti. Vawleipi hi ka Khrihfabu cu a si tiah a rak ti. A chim rihmi cu Khupbilnak caah chantling nem te le pulpit ai dawhmi te khan kaupi hi ka duh ve ko. Sihmanhsehlaw mi an umnak mi an umnak i phung va chimnak nih thlarau a tlai tiah a rak ti. Mi an umnak hmun i phungchimnak nih thlarau a tlai tiah a rak ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih siseh, hlanlio zumtu minthang John Wesley siseh, biakinn khar kanh an si zongah Pathian rianṭuan an ngol hlei lo. Pathian biak an ngol hlei lo. An phaknak hmun kip ah Pathian bia an chim i Pathian an thangṭhat ti kha kan hmuhmi a si. Nihin kan vawleipi thlihran ruangah kan Khrihfabu hi kan Khrihfabu kan biakinn theng ah kan i pum kho lo. Sihmanhsehlaw kan umnak hmun kip hi Pathian Thiang Thlarau a umnak a si. Kan phaknak hmun kip hi Pathian Thiang Thlarau he kan um a si ahcun kan biakinn a si ko ti kha tuzing ah kan thazaang si hram seh tiah van sawm kan duh hna. Thiang Thlarau he kan umnak hmun paoh ah Pathian kan biaknak hmun a si. Johan thawngṭha 4 24 kan zoh si ahcun Samaria minu le Jesuh Khrih bia an i ruahnak kong kha kan hmuhmi a si. Samaria minu nih kannih Samaria mi hna cu kan pupa thawk in Gerizim tlang ah Pathian an rak bia, kan rak bia. Judah mi hna nih Jerusalem khua ah nan biak awk a si tiah a kan ti tiah a ti. Jesuh nih minu ka chimmi hi zum a ti. Samaria mi nih Gerizim tlang ah siseh, Judah mi nih Jerusalem ah an biak lo caan a phan lai. Samaria mi nih Gerizim tlang ah siseh, Judah mi hna nih Jerusalem ah siseh Pathian an biak lo caan a phan lai tiah a rak ti. Le nihin kan chan zongah hin biakinn chung thengtheng ah Pathian kan biak lo caan hna hi a hon phan taktak mithmuh kuttongh in kan hon phak cuahmah kha an si. Hika a hon peh ka duhmi cu Bawi Jesuh nih Samaria mi nih cun nan biakmi hi nan hngal taktak lo a ti. Judah mi tu nih cun khamhnak cu Judah mi sinin a rat caah kan biakmi kha kan hngal tiah Bawi Jesuh nih a hon peh ṭhan. Tuzing ah thazaang lak dingah hon peh chih ka duhmi cu mi tampi hna hi Biakinn chung cu kan pupa hna Pathian biaknak hmun, Pathian he an i pehtlaihnak hmun a si tiah ruat in Samaria mi hna nih Gerizim tlang ah Pathian an rak biak tawn bantukin zumtu ai ti vemi, Khrihfa ai ti vemi mi tampi hi biakinn ah kan ra i Pathian a bia bantukin kan um lengmang nain Samaria mi hna bantukin kan biakmi a hngal taktak lomi Khrihfa kan um sual maw ti hi tuchun ah kan ruah awk a herh ngaingai cangmi a si. Nihin ah kan zumhmi hi ahodah a si? Kan biakmi hi ahodah a si ti hi kan i fian caan a si cang. Kan i fian hrimhrim zong a herh caan a si cang. Samaria mi hna bantukin kan biakmi a hngal taktak lomi hna kan si sual lai ti hi ka phang ngaingai. Judah mi hna cu khamhnak an sinah a rat hmasa caah an biakmi an hngalh. Sihmanhsehlaw Judah mi hna nih hin hlanlio chan ah an biakmi cu an hngalh nain biakinn chungah biakinn chung i chungchin a thian biknak hmun ah Pathian cu an chiah i a lengah an duh tawk in sifak santlai lo cungah eihmuarnak an tuah i chawleh chawhrawlnak biakinn kam ah an tuah i cuticun ṭhatlonak phunzakip an rak tuah ti kha kan hmuh i Bawi Jesuh nih kha thil kha a hmuh tikah ka pa inn cu zei ruangah dah mifir kua ah nan hman tiah a rak ti hna i Matthai, Mark, Luke chungah Jesuh Khrih nih biakinn a thanhnak kha kan hmuh dih ciangmi a si. Nihin ah Laimi zumtu tampi hi biakinn chung ahcun kan thilpuan a ṭha bik he ra in Pathian a biami kan si. Biakinn chung biak thengtheng hi a tlaihchan ngaimi kan si fawn. Sihmanhsehlaw Khrihfa tampi a leng kan chuah tikah sertu Pathian philh riangmang in thil ṭhalo tampi a tuahmi kan um. Kan Lairam cu Khrihfa ram kan ti nain Kawlram chungah ziknawh a tam biknak a si ti kha nan theih dih ciomi, kan theih dih ciomi a si. Khrihfa ram kan ti nain Pathian a min kan thurhhnawmh cuahmah kha kan zapi tein kan theihmi a si. Biakinn lengah dinlonak phun zakip kan tuah i ṭhatlonak phun zakip kan tuah i biakinn chung lawng zumtu mi tampi kan um ti kha kan zapi tein kan theih dih cangmi kan theih dih cangmi a si. William Barclay nih a timi cu kei cu biakinn ka chuah cangka in Pathian biak hram kai thawk ee. Biakinn in ka chuah cangka in Pathian biak hram kai thawk ee. Jesuh Khrih nih Samaria minu sinah a chimmi cu Pathian a bia taktakmi hna nih cun thlarau le biatak in an biak caan a phan cang. Hi bantukin a biami hna nih Pathian a lung an ton. Pathian cu thlarau a si caah a biatu nih thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. Tuchun caan theng zong ah hin a nungmi Pathian cu thlarau a si. A biatu hna nih thlarau le biatak in kan biak caan a si cang i biakinn chung lawngah zumtu si loin biakinn leng zumtu kan si ding hi a biapit caan a si. Cucaah cun tuzing ah sawm kan duh ko hna. Biakinn chungah Pathian kan ṭihzah bantukin Pathian thlarau a simi hi kan umnak hmun kip in a bia i a ṭihzahmi zumtu si ding kha tuzing ah sawm ṭhan kan duh hna. Jesuh nih Simon cu a thawh i, Tithuhnak lei ah na lawng cu hei thawn deuh law nangmah he na hawile he nan sur in nga cu hei chep u tiah a ti. Tithuhnak lei ah na lawng cu hei thawn law nangmah le na hawile he sur in nga cu hei chep u a ti. Le Peter le a hawile hi ti a puatnak lei deuh ah um dawh an si. Asilocun titlang titlang lei kam ah um dawh an si. Cucaah cun a thuhnak hmun lei ah ṭhial ding kha Jesuh Khrih nih a rak fial hna ti cu kan hmuh. Le nihin ah hin nihin kan dirhmun kan vawleipi dirhmun hin kannih Khrihfa zumtu hna zong hi a thuhdohnak lei ah ṭhial ding kan herh ko. Tithuhnak lei hmun ah ṭhial kan herhmi phun tampi a um. Cucu a pakhatnak ah Hlan deuh ah biakinn ah Pathian a thangṭhat tawnmi kan si nain nihin ah cun innchung khorkhar ah Pathian a thangṭhatmi dirhmun ah kan i ṭhial a hau. Cucu kan caah tithuhnak hmun a si. Kan innchung khorkhar hi Khrihfabu ah ser in Pathian kan biaknak hmun, Pathian kan thangṭhatnak hmun siter ding. Cucu Jesuh Khrih nih ṭhialter a kan duhmi hmun a si. Cu lawng si rih loin a pahnihnak ah hlanlio Judah mi hna cu Pathian he an i pehtlaih tikah tlangbawi hna hmangin Pathian he pehtlaih a si. I nihin ah Khrihfa tampi hna kan i Baptist kan kel ning ah zumtu vialte tlangbawi kan si kan ti ko nain Khrihfa zumtu tampi cu Pathian rianṭuantu hna le pastor hna hmang lawngin Pathian he kan i pehtlai. Pastor te thla kan campiak tik lawngah Pathian he ai pehtlaimi kan lo. Rianṭuantu hna le pastor hna hmang lawngin Pathian he ai pehtlai dingin kan i ruat. Sihmanhsehlaw atu ah a thuhdohnak hmun ah kal kan hau. Cucu pumpak cio in Pathian he thukpi in aa pehtlaimi lei ah kan kal kha nihin ah kan herh taktak cangmi a si. Cucu Bawipa Jesuh Khrih zong nih siter a kan duhmi a si lai tiah zumhnak ka nei. Cu lawng si rih loin zarhkhat ah zarhpini te lawng Pathian kan bia tawn. Sihmanhsehlaw nihin thawk cun ni sarih chung Pathian a biami zumtu Khrihfa dirhmun ah i thawn ding kha nihin kan dirhmun ah cun a si cang. Cucu kan ca a thuhnak lei hmun ah kan i ṭhialnak lam a si. Cu lawng si rih lo, biakinn chung lawngah zarhpini lawngah Pathian a thangṭhatmi dirhmun in kan inn ah siseh, nifatin rian kan ṭuannak ah kan cawlcanghnak hmun ah Pathian a thangṭhat i Pathian a biami dirhmun ah kan i ṭhial a hau. Nihin ah Biakinn chung lawnglawng ah Pathian he ai hawikommi dirhmun si loin biakinn leng ah Pathian he ai hawikommi dirhmun kan cawlcanghnak ah kan pawcawmnak rian kan ṭuannak hmun ah inn te khua kan saknak ah Pathian a biami dirhmun kan si ding kha a biapi tuk hringhran. A hleikhun in Atu kan boruak ah hin kan herh khunmi si. Kan pawngkam ah zoh hna hmanh usih. Nangmah le keimah cu facang tun sarih tun riat hna kan i cawk manh lai le hnangam ngai in kan um men ko lai. Sihmanhsehlaw kan innpa chakthlang a cheukhat hna cu facang tun khat tlamtling in cawknak man hmanh an neih lo ruangah Lungrethei vansang au in a ummi kan pawngkam ah tampi an um kho. Zawtnak fahnak ruangah thinphang thlarau in lungrethei in a ummi mi tampi an um ko. Cu lawng si lo thawngpang kan theih lengmang kan u kan nau a simi atu a Paletwa hna cu ral ruangah bom nih a puah hnawh hna i sizung ah a phanmi mi tampi an um. Thi lomi mi tampi an um. Ralzam dirhmun in minung thonghnih thongthum an um. Cucu bawmh lo ahcun a thi ding lawngte an si ko. Cu vialte zohkhenh ding ahcun nihin ah zumtu kan ṭuanvo lawngte a si. Cucacun biakinn chung lawngah zarhpini lawngah Pathian a thangṭhatmi dirhmun in nihin ah kan pawng kan kam hna, harsatnak a tongmi hna va dirkamh le va zohkhenh le va bawmhchanhnak dirhmun lei ah a thuhnak lei ah ai ṭhial ding kan si ti kha tuzing ah van langhter ṭhan kan duhmi a si. Hebrew caṭialtu nih Hebrew 13 16 ah pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Cucu Pathian a lung a tongmi raithawinak a si. Cucaah cun kan biaknak hi kan pawngkam ah kan hon ṭhial deuh ding zong hi tuzing ah a thuhnak lei kan i ṭhialnak hmun ah pakhat hon siter rih hna usih law. Cu lawng a si rih lo. Nihin ah kan cozah lei in siseh, ngandamnak lei in kan sibawi te hna le sayamah te hna tampi nih atu ah an kan fial cuahmah mi cu leng ah chuak hlah u, leng ah chuak hlah u ti kha a si. Innchung te ah um u ti kha. Nan kut thiang tein i ṭawl u, ti tampi in ding u, mask i banh u ti kha a kan fial cuahmah mi a si. Himnak kan hmuhnak ding caah a si. Noah le a fale a innchungkhar khar zong kha himnak an hmuhnak dingah lawng chungah lut u tiah Pathian nih a rak ti hna kha Genesis paruknak 33 pasarihnak a fiang tein kan hmuhmi si. Kan himnak ding caah kan himnak ding caah a si. Kan damnak ding caah a si. Peter a bia ai dawh tukmi ka hon uar tukmi cu Bawipa zan khuadei sur cu kan vorh cang sihmanhsehlaw pakhat hmanh kan tlai lo ti ko u na ti ahcun kan ti rih ko lai ti ko u na ti ahcun kan ti ko lai kan i zuam ko lai ti khi a si. Cu lungput cu nihin ah kan herh taktakmi si. A thuhnak lei ah kan i ṭhial dingmi thil tampi a um i nihin ah kan cozah le kan ngandamnak lei a kan fialmi thil tampi a um i Bawipa ti ko u na kan ti ahcun kan ti ko lai, kan i zuam ko lai timi lungput kha nihin ah kan herh taktakmi kan herh taktakmi a si. Peter le a hawile nih Kan i zuam rih ko lai timi lungput he nawlngaihnak he Jesuh Khrih fialmi hna kha an va tuah i lawng an cheh tikah rel cawk lo nga an tlaih. An lawng a khah tukah anmah lawng in an ti kho ti lo i an kam i ummi an hawile kha an hei auh hna ti kha kan hmuhmi si. An lawng a pil dengmang a ti. Le nihin ah van sawm ṭhan kan duhmi hna cu hi Bawipa Jesuh Khrih nih tithuhnak lei ah ṭhial ding a kan fialmi vialte hi siseh, kan cozah le ngandamnak lei nih tuah ding a kan fialmi vialte hi nawlngaihnak thinlung he kan tuah cio a si ahcun thluachuah kan caah tampi a um. Damnak a ra lai, himnak a ra lai, luatnak a ra lai. Cucu kanmah ca lawng hmanh a si lai lo. Kan innpa chakthlang ca a si lai. Kan khua, kan ram ca a si lai. Cucu Baibal nih nihin a fiang tein a kan chimhmi, a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun tuzing caan ah tuzing caan ah kan donghnak ah hon sawm kan duh hna. Thinphang thlalau le lungrethei le vansang au in kan um lio caan ah kan himnak lung Jesuh fuh cio hna usih. Kan himnak lung Jesuh Khrih fuh cio hna usih. Hi biakinn chung lawnglawng ah hin Pathian thangṭhat si loin nifatin kan nunnak ah Pathian a thangṭhat khomi, Pathian a bia khomi si usih law vawleicung hmunkip hi kan Khrihfabu ah ser cio ding zongah sawm kan duh hna. Bawipa Jesuh Khrih nih a thuhnak lei ah Peter le ngatlaitu hna a fial hna bantukin nihin ah a thuhnak lei hmun ah kar kan hlan ding kha sawm ṭhan kan duh hna i kan cozah te le ngandamnak lei hna nih a kan fialmi vialte hi nawlngaihnak thinlung he kan i zuam ko lai timi lungput he kar kan hlan a si ahcun Pathian nih a kan zoh sawh hrimhrim lai lo. Damnak a kan pek ko lai, himnak a kan pek ko lai, thluachuah rel cawk lo a kan pek ko lai ti kha tuzing caan ah kan dihlak caah kan thazaang si hram seh. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.